Ya, ele ko yesu whakarofa. O le kaimi le ua halu male ako. Kiki whakusa o e kuri. Mai spatpate li ele atua. O le umang whai aku kaula lau wahangai. Ka uma I lava mea e winga I soto rua. E mo I umahau ko, ai e isi mea ko ke rei roa. Le la kaua. Ya, o le ua sauno mai tina mai Samoa. E le koe liro ngā mea. O le vaenga ma le vai sua lea. E ka kaunga maan malama I ia inga ngā lua. O le ainga lea o pepe, peong whafunga. Kolu kausanga e ave I kupuila. E kolu kausanga ngā kou kausia. Anga le whanau hina e pepe ilasa. E le mauaska ngaka I ngoia ilasa tulo. Ai luas furumong kupu kausanga. O kausi e fia avea. Malona tina taumaia. Te tonu le ainga sa lea no. I matuku whangnenea. O lea o tau whaafonga mai I tū te tele o le tangata lea. Ai, ua maua le maafutanga lea. Ona o le maafutanga. Ma ua mawhai e loa no si osi whapea. Ona pau leo le tangata o le mau wali so tanga o ainga ngalua. Ainga o le tina. Ia whapea poila ainga o le tama. Hama watu la I polu. Ia ngā riliu mai leo lo mutua whai mai o louka maami o le anga wānu e kia ia. Ai riliu o fwoi la sele o lou wa lea le kufua wa ue alu I o. Ia ngā whai e ia leo la hua. O langa onga Matawhao Elementary School, Samoana High School, Kolisi Mapsanga, o ina na mawailo na wanoa e whaingaruenga I to tonu o le water utility I le public works. O I e pule ailo uso, o laku uloa ki kiuloku e au le leit kengera. O waru mau sau. O kire kaukala I walanga e au le le yakuris kengera I kafkafa. O whaku roho. Se I whai akua I risi kengera ngāia. O lea lau ke aru le kengera. Malo o leiloa. E lea I leo o kenge mo I a leo ke aru I leo ke karangoa I. Amen. Ea. Sauna fol matau ai ngai mauli me tausi matau ai ngai mauli. Whainga hunga se uso I inga maftau I mai rasa. O le e makeri whai pui koso se vedi. Mamari ri e lava maua. Kia e koa inga. Kia e fwoi mako inga. E kaso sola. Ma o ma whai pui whalo le maro. Tausanga e valusfu. Ia whanau lo leu matua. Ia malelona lua na whanau I Samoa. Ia malelona tolu a pera mo whangau ngi. Ia o le Amerika, ma le Pipo, ma le Kiwi. Ia e to se full far grandchildren. Ia ka sa kou sila mai I luma nei. I le toa tele o grandchildren na lo matua. Ole maainga ma le tina. E fia siri ia. A o stangata ele manga o e ola I se mea sisi. Pe alu no mai se mea. Au ke alu au ia wai kuile. Ngole, mea kou mo se moi lau wau. Ai loa la lo mo kufa alu a koe ave le mo lai. E musu kele mai se mea sisi a inga po sisi. O le ala wa se mea. E alu o e whakau mai mea nga. She's so independent lady. E se lea toa inga tangata. A o le po. O le ama tulo. O le asa uwhainga ruenga ma.
o ke la kulo e la walu mo mai wa ka ele a ele ka ele ke de mo yo ka fa ya de ka ma u mai ele oi o fa ko iki la wa ka le ali o anga fa ko unga o me o mala awa ka walu wa ka masang ye Paulo e ka lo fai mai anga mo so pa se o walu ma ko ai ang fa pela o ke kadi ya alu so pa se walu mo ya la ki au ke le fa ya se ngaka au walu vinga ya ba foi de lo pe alu fa so kanga pe le fa o fa fi au ta ule o lumanga e ke fu ko foi mai anga pe o ke alu so po fe la alu ya e pe fa pe nga o fast food to sanga ma ngari o nge ya me le so sufitu le o tau sanga nei o fast food fa i tau sang o longa winga o le leil ma maftanga me se foi fa na o me se fa na di liu mai tu langa o le lotu ma le karesia o le tau sanga ta si iwa sful walu iwa fa unga walu iwa nga o woti ai ave o falma tolu po tolu ao o ye falma o lo wala i forka e o le sa o ke mingo woki ai nga koe fa ke ye ya u i o tau o ke ala i fo o ke o le ka kalo le o ke le ka ngaka ai o longa tau sanga mua le o fa o le ina ele matua lo no langa fa le nga au ki ke fo le ka kalo ale ngufo lo ku fingi ave lo al fal mai ave lo yo ya ki lani mo woki ya le fia finga ke ala el ka ya o le aso sa fa met kala fo mai le ele mama na markan kare oki o le ka faku au pe a working au ke ala ifo ki kilo ifo o se scanlen mamata fala sa le yo kafa o le lo lima foi mai kala ko inga sa ka kalo le ka le sema anga pongi lo ma fa pe o ira le ngo ko yo lai ke minga o ese malalang ngo waku ke alu i ya Yesu le mela tu ma ya yole sa o ba e mama o kula o Yesu war nga kale ngo fo mai ngo fo ali e la akulu ba la wadu ele yo le ngo fo ali le o aulo ma rio le la usavadi ai o le wo ko la mai lo lang o sidi ai sia nga o fai le atu ke lo fai so ko lu ma la fa ai ya se nga wenga o ke a ngai ko fa ola ka kongula le ngo ko yo lai o wola lo fa mai le nga nga le atu o la nga luenga e ke alu ki kala o fa pe so ele fai la nga fa mai alu kala a sa como fai e os caia e ese le yo lo fa longo e le leo le atu o walu kala o sau de fale la inga mo e ku ya ku ai o so mai maori fa mai maori churchman get out so lu kangi la le okay o fa ku le tu ro nga le mai o fesi e o a o e le faila nga nga peke o ki kire ko ai ro ko solo lo maka ko la ara wo ki me mo ia le fa ngofi alu male le yo se me alu male le ayo se lo pau ar kala renga o mo mai ya o se maka fala mala ko ya o kala ka ko ke masang ye o kala ile wi a fai lo mai fale ye ngo walu ye nga le kala la vai le wi le ku fai e lo winga ko ngia o nga a o nga kala ile wi nga o mai e ka nga kai lo fale le la fai le pre meeting nga o fofinga e ringa ko ru nga o solo mada e ko ngol fale ia ka muri me lo ka malo lo wolong kala sio
Pasta sio lela la mai set fan. Sau lo masio. Nga misa mai lasta se fai fia. O leo ke ngofo. Ai fai ala la ua misa. Ki pila mea ngai nga. Wa mata ngarwenga. O fai atu le lomutua. Papengi. O le la ka o ngarwenga. Kula fongo mo mua. E sa ngai fa maa ulu mo ngaka. Kula fongo lo ngalua. Auange misa le au loku o nga oe. Lua kula fongo ia nga ola mai ele a inge kongo le karisi. Le uko wa sila le karisi. E ko nga o nga. O le haan me fika ngisi e. Makua me si ale o kia lomuko. Fa kongo kongo o langa. Si fide karisi e miro moa. O mauma sunga e asion fide sunga fala. E fai mai ma fai se awal ma koe karisi e mua. 1990. Sausi. Si fide karisi e oi miro moa. Kasi fai se au. O fai aku ia le fai se au. Ula koe alu I pakuranga. O inga mo fa kule karisi e le isio. 1994. Ya, alu lo se uso fa kule karisi e penua. Au koe fo ia I pakuranga. Langa fo la first plant alia. Pakuranga. Ai fa kai le tu. Muli ka ia e kinga. Le fa to nunga nga fa ia ku ia e kusa mangaru. O le planting o le lotu lo na tolu. Le sunga lumana I matautia e no nofo malotu fini. Kodu e karisia. O le plant lo muli. Planting o le karisia muli. Le la mai ia David Afamasanga. Fa e karisia. Nga fa ngau mai lalo. O le teita inga tinale. Ale wa. O se tangata e malosi lona loto le ngā rue ngā leto. Si la fia e sio, mea nganga la misai. Si la fia e lumanai. Si la fia e David. Si la fia e matawhara. O le suika e kai mako e kare sia, sunga I lau lau. E maasangi foi ngana misa. E lau lesi le ai a ango lesi. E lau lesi le ai ifi o lesi. Nga fai e ngale e a whain mako conference. Nga fai e yale. E sel manga yo a inga e fia a. O le maa whanau. O I lasa stangata e lofo I tangata. O le pae ma le auri tutono le ainga. Ma le kalesia. She loves God. She loves worship. A whaile worship. O le si le fia e makaulo. Mangisi fo. E alu au o pe ua ngonga le ke paki mai ai I o kua. Inga I whape nganga paki makangaka. Ki nganga le leipe ai paki aia. Inga ia fa paki kangaka o le loku paki le fai. E fa pengalo ale paki la kanga ia nga paki le o ke le ale o ia. Amen. She loves people. She loves her family. She loves her kids. She loves giving. Every Sundays. E le ma fai unga misi le sfurwa. Au ka oko le fale mai, le lau sawe au le fai le loko. E wala au mai o le fai koa. Va ai le sfurwa, kala le kupe fai le sfurwa. Ma ave le kupe o le au ngā sa, ngō sa hua le fai. Ala la auki, ale fai mai e fai le mea lea. E a esi kangaka e le wha maongi e fai lau sfurwa. Le au o kitu finge le fai ale sfurwa. Au o kokia ngau ia mea le kua. Amen.
Me sa pa te vi ele tua. Ia, o ke loa ngā ua, o ke le mea. O le loa e na i o tua whawhine ma lo uso e whaiwhi au i sasa ai, o le maua maile, o na o whaisi pisi. O ma oanku ma ke o e whaile ma kou whale. E pese ai e le whale lea, au ke le kia iai. Ai pese a whako e vai a kuaere o kia maingisi ka kou whale. A lai whai mai ka o e whai. Ngei au ala i kausangan ke hungi. Ai whai melan kala, ka ke o e whai ka kou whale. Ka ore i kuku i lea wifiongi i rau vaenga le wifiongi o loa. Whai ska whale o loa. Wawel kere o le porkalama. Ale wa mai. Ko e kolu wai aso ai maliu lol tina. Ai whai mailanga tala. E lua a inga lo ke loi o Glen Innes. O ke fia alua e ka lai e. Ale mai. O le taleni le alu lomutua o le ka lai. A wakuroka ngaka ngofo le mako fale. Alu e mako mea umau. A o roi ngā oka ke koe wako e foi mai si mea. A raku kanga ka le au loku mako fale. E le mawhai ngā le alu a le ese kanga pepa e ape. A waku umai ma nudo sa lau wha ngau ma me umama le whangsusu. E ave umai a. O whakuia la ave umala wha whenga ai ka mai. Mai e le atua le si mea. He faith. She's a faithful woman. Pangalea. Ia o leu ua ngau le mea tāwili i luai eti. Ia o mawhau le whapea, a whai ua ngau le mea tāwili. O longa winga ka kaunga i esisi mea ka viri. Bahe. Amen. Pelere i makula o kala nga ue aka. Ua ese ar mea ngai ke aka ai. Praise the Lord. Wa ngau le mea tāwiri. O ia. Ai whai mai langa tala. Se au ke kangiso. Au loko wea kule. Se au ke kangiso. A o le aso ke oki ai. Wa le inge o lo maka whapeka ngaka. O soli. O le oki au a le ngiro i maka rwewhia. O le winga le mea tāwiri. O au. O au le o ke mina ngai. Ko ia le mere fe me lau vaenga ia fe me ko alu fa lu fa ko soli. O mga ko ko sa la fa ia le fa ngofi. Praise the Lord. Mai langa tala a e malosi. Malosi ka mai. Malosi da ulo. A fe me langa fisi a o ki ko fa so ko lu. Vai, fe me malosi me a e a koe whai sokoro. Whakupase se rau wisi. O ke rei loa. Whai mai e sa ola e koe whai a. Longo winga lai mga o ki whai aku ngā o oe e whawawau a menge a. O kouki ngā sole. Au whaku iei wai. O le mangaku o e ngā o ngā e oki a. Whakawhea aku o ele vai kawhelele ngaloi. E le whai ngofi, le ala uara. E le whai ngofi. Tātou mawhtanga nei aso. Ia peo ngai mori mau ka ua rea. Mori kako mawhtanga. O le tū mau o le whatuatua. Tū mau o le whatuatua. E le whapefo i la le misa. E ia foi ngai misa fai fi au la ko ia e le misa kere amen al mela nga a misa walu de su e si pe au mo pe au mi nga lu des ia ai se tanto ga le sia ma se ma to wai o fai nga le ma to a ko kere ko nga ke mingi sori ma nga ye ko nga le au lu ko e kausi ngofi ai. E usi kai ngofi e foi kangaka.
Ana ia so ia la fa na kara mo mau. Ka ko mangu ka ko kai. Fa tai sungai fa fa ngai ngom fa tua. Fa tai ga to kompai. Yes. Sa mo nga kula wa e mo mai ni ia va no sui tai tai. Ia me se fo sunga mta fala. Ia ele sa manatu ye. Era ngore pisi pe ala isa mo. Ia la la fa inga le ale ka ko ia. E ka ko umala vai, me se fo sunga malamo, langa mai, i me mamau, sunga joy, haindi, sila. Ia mai se le lo dato maftang. Ka ko ai mo vai, o le lo famia ia ri o so to lua. Amen. Ai runga ko mo se fini va bia. Se va ngawa lu su e mai, ari su. Ia fa kele ku pe au kala ai fai me Moses wala va yele ke o ka me so pa te vi yele tua fa mangia kele le tua ka to ma ka ia sa la wa ma ko uma au alu ke kangi lo fa ai fa mangia kele le tua mo ta to ai me America sa mo ai me so Australia ia fa mangia le tua fa tu ya pepe ma fa na sa mo ia mai se foi so mato ai nga sa mo lo fa pena o mata mai le yaso o wo ma o me mai rasa mo dia tu fa tai le dai o to tidi a ruanu mai lava o ngalo to wa lo fa ili tinalia ko kele ka ka fa ora inga kara inga kingalia fa mo ia le tu no Yesu amen.